بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гӀузруги гьечӀогун кӀал биххизе гьабурав чиясда щиб жо тӀалъулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, кӀал биччазе хӀалаллъулин абун, унти букӀиналдалъун, гьеб унтиялдалъун зарал гьабулеб бугонани, таяммум гьабизе хӀалал гьабулеб куцалда, жив хӀинкъиялда рехьон, кӀал ккоялдалъун жиндир унти сахлъи хӀинцлъизе гурин абун. Гьединго как къокъабизе бегьулеб сапаралда жив вугонани, гьесиеги кӀал биччазе хӀалалаб бугин абун. Амма гъос сапар гьабулеб батанани Аллагьасе гӀасилъиялъе, яги къокъаб сапар гъосул батанани, гьесие кӀал биччазе хӀалалаб гьечӀин абун. Амма гъодинан сапаралде вахъарав чияс кӀал кквей жиндие зарал кколеб гьечӀонани, гьеб шаргӀалда цӀикӀкӀун бокьулеб бугин абун гъос кӀал биччаялдаса. Гьединго кӀал биччазе хӀалалаб бугин абун нехеца цӀалана, кӀал ккоялдалъун жив гьалаклъиялде хӀинкъун вугонани, къечон хозе гурин абун, яги вакъуца хозе гурин абун, жив сахав вугониги, гьединго жив сапаралда гьечӀогун рокъов вугониги. Гьединго нехеца цӀалана тӀадаб бугин абун, борчӀараб кӀал бецӀизе гӀузруялдалъун борчӀун бугонигицин. ТӀадаб кӀал гьеб бецӀизе тӀадаб бугин абун, Рамазан моцӀалъул кӀал букӀа гъоб, яги назру абун тӀаде босараб кӀал букӀа гъоб, яги кафараталъул кӀал букӀа гъоб, унтиялдалъун борчӀун букӀа гъосухъа гъоб, яги сапаралдалъун борчӀун букӀа, яги къасе ният гьабизе кӀоченалдалъун букӀа, яги хӀайз-нифасалдалъун букӀа, гьединан гӀузруялдалъун букӀа, гӀузруги гьечӀогун букӀа, фаризаяб кӀал борчӀанани, гьеб бецӀизе тӀадаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб бугин абун, Рамазан боцӀ жакъа къо бугодай гьечӀодайин абун, шахьи ккараб къоялъ кӀал биччанани, гьагъаб кӀал хех гьабун бецӀизе кколин абун. Гъоб Рамазан моцӀалъул кӀал букӀин хадусан баянлъани, гьеб кӀал бецӀизе тӀадаб бугин абун хех гьабун, амма гьелъул хӀакъалъулъ гӀалимзабазул жамагӀаталъ бахӀс гьабунила. Щегорехъи, сардилъ ният гьаби жинца тарав чиясдаги тӀалъулин абун, жинца кӀал биххизе гьабулеб жалаздаса ккой гьабизе, гъоб кӀал нахъе бахъун хадусан бецӀизе бегьулеб букӀингун цадахъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويجب إمساك عن مفطر فيه، أي رمضان، فقط دون نحو نذر وقضاء». Гьанже кӀал бихханани, гӀузруги гьечӀогун нехеца гьабсагӀат цӀализе бугев киниги, гьесда тӀадаб бугела кӀал биххизе гьарулел жалаздаса жинца ккой гьабизе, кунчӀезе тӀадаб бугила. Гьабги нехеца кӀварабичӀгун толеб масъала буго. Ният гьабизе кӀочанил жиндайин абун, кванадизехъун гъосие кванадизеги кӀал биххизе гьабулел жалги гьаризе ихтияр кьоларо шаргӀалъ, гъодинан гӀузруги гьечӀогун кӀал хозе гьабунанани. Гьединан Рамазан моцӀалъ, гӀицӀго Рамазан моцӀалъ кӀал биххизе гьарулел жалаздаса кунчӀезе тӀадаб бугила. Амма назру абун тӀаде босараб кӀал хвезабунанани, яги бецӀулеб кӀал хвезабунани гурила. БецӀулеб кӀал дица хвезабунанани, гӀузруги гьечӀогун, гьеб мехалъ дида тӀадаб гьечӀо сахаб къоялъ кӀал биххизе гьабулел жалаздаса кунчӀей гьабизе. Яги назру абун тӀаде босараб кӀал дица хвезабунанани, гӀузруги гьечӀогун, гьеб мехалъги дида тӀадаб гьечӀила кӀал биххизе гьарулел жалаздаса кунчӀей гьабизе, гӀицӀго Рамазан моцӀалъул кӀал хвезе гьабураб мехалъ, гьеб Рамазан моцӀалъ, гьеб мехалъ тӀадаб бугела кӀал биххизе гьарулел жалаздаса кунчӀей гьабизе. إن أفطر بغير عذر من مرض أو سفر. Кида гъосда Рамазан моцӀалъ, гъоб Рамазан моцӀалъул кӀал жинца хозабиялдалъун, кӀал биххизе гьарулел жалазаса кунчӀи гьабизе тӀадаб букӀунебин абунани, жинца гъоб Рамазан моцӀалъул кӀал хозабиялдалъун гӀузруги гьечӀогун, гӀузруги гьечӀогун Рамазан моцӀалъ бецӀун кколеб кӀал гуро, Рамазан моцӀалъ, Рамазан моцӀалъул кӀал хозабунанани гӀузруги гьечӀогун, гьеб мехалъ дида тӀадаб буго гьаб къоялъ кӀал биххизе гьарулел жалазаса кунчӀезе. Унтиялдалъун букӀа гъоб, гьединаб гӀузру гьечӀогун, яги сафаралдалъун букӀа, гьединан сафаралда вахъун гуро, яги унти букӀун гуро, гьединал гӀузрабиги гьечӀогун, кӀал бихханани, гьесда тӀадаб бугела гъоб Рамазан моцӀалъ жинца гъоб кӀал биххизе гьарулел жалазаса кунчӀи гьабизе. أو بغلط كمن أكل ظانا بقاء الليل أو نسي تبييت النية. Яги гъос гъоб Рамазан моцӀалъ кӀал хозабунани жиндихъ гъалатӀ ккун, ошибка ккун, кинанин абунани, гьев чиясда рехьонела жив кванан, жинда ракӀалдеги ккун жеги сордо нахъе хутӀун бугин абун. Цинги гъосие баянхьана сордо нахъе хутӀун букӀинчӀеблъи къоялда жанив жив кванаравлъи. Гьеле гьесдаги тӀадаб бугела кӀал биххизе гьарулел жалазаса жинца кунчӀей гьабизе, эле тӀадеги дос доб кӀал Рамазан моцӀалъул бецӀизеги кколела. Гьединго кӀал хвезабунани Рамазан моцӀалъ, жинда сардихъ ният ккезабизе кӀочон, сардихъ ният ккезабизе кӀочарав чиясдаги тӀадаб буго, гьагъаб къоялъ Рамазан моцӀалъул кӀал гъоб батананани, гьагъаб ният сардихъ ккезе гьабунгутӀиялдалъун, кӀочеялдалъунги гъосда тӀадаб бугила кӀал биххизе гьарулел жалазаса сахаб къоялъ жив кунчӀезе. أو أفطر يوم الشك وبان من رمضان لحرمة الوقت. Яги гъос кӀал биххананани щакки ккараб къоялъ, гьаб къо Рамазан моцӀалъул къо бугищ гьечӀебищин абун, щакки ккананани, цинги баянхьана гъосие гъос кӀал биххараб мехалъ, гьагъаб къо Рамазан моцӀалъул къо букӀин. Гьеб мехалъги гьесда тӀадаб буго жинца кунчӀей гьабизе кӀал биххизе гьарулел жалазаса. Щай гъодинан гӀузруги гьечӀогун кӀал биххарав чиясда тӀадаб бугебин абунани, жинца кӀал биххизе гьарулел жалазаса кунчӀей гьабизе, щайгурелъи гъоб Рамазан моцӀалъул гӀужил хӀурмат гьабиялъе гӀоло. ХӀурмат гьабиялъе гӀоло тӀадаб буго гъодинан гӀузруги гьечӀогун кӀал биххизе гьабурав чиясда жинца кӀал биххизе гьарулел жалазаса кунчӀей гьабизе. وليس الممسك في صوم شرعي لكنه يثاب عليه فيأثم بجماع ولا كفارة. Гьанже нехеца абунаха, гӀузруги гьечӀогун кӀал биххизабурав чиясда гъоб кӀал биххизе гьарулел жалазаса кунчӀей гьабизе тӀадаб бугин абун. Гьанже гъодинан кунчӀей гьабун вугев чи, гъов гьечӀела хӀакъикъаталда шаргӀияб кӀал ккун вугев чи гурила гъов. Эхиялъул гъосда гъоб бецӀизе тӀадаб буго. Гьединан шаргӀияб кӀалалъулъ гъов гъодинан кӀал биххизарулел жалазаса кунчӀун вугев чи, гьев шаргӀияб кӀалалъулъ гьечӀела. Киниги гъодинан кӀал биххизарулел жалазаса кунчӀеялдалъун гъосие кири кьолел, Аллагьас кири хъвалела. Цингийила гъов кунчӀун вугев чи, ай Рамазан моцӀалъул кӀалги хвезабун, гӀузруги гьечӀогун кунчӀун вугев чи, мунагьалъукье кколела жинца чӀужуялда жимагӀ гьабиялдалъун. Амма гъодинан жимагӀ гьабиялдалъун гъосда кафаратги бахъизе тӀадаб гьечӀела. Щайгурелъи гъов шаргӀияб кӀалалъулъ гьечӀолъидал, шаргӀияб кӀал ккун вугев чи гуревлъидал, гъосда кафарат бахъизе тӀадаб гьечӀела жинца чӀужуялда жимагӀ гьабиялдалъун, гъодинан кӀал биххизе гьарулел жалазаса кунчӀей гьабун вугев чиясда. وندب إمساك لمريض شفي ومسافر قدم أثناء النهار مفطرا وحائض طهرت أثناءه. Суннатаб бугела кӀал биххизе гьарулел жалазаса кунчӀей гьабизе унтарав чиясе, жив унтиялдаса сахлъарав, унтун вукӀана дун, хадусан къо бакьулъ сахлъана. Гьеб мехалъ дие суннатаб бугела кӀал биххизарулел жалазаса кунчӀей гьабизе. Гьединго сафаралде ун вукӀана дун, гьанже къо бакьулъ дун сафаралдаса вачӀана. Гьеб мехалъги дие сунатаб бугила кӀал биххизе гьарулел жалаздаса кунчӀей гьабизе. КӀалги биххун вугеб хӀалалъ дун гъоб сафаралдаса къо бакьулъ рокъове тӀаде вачӀанани, рокъове тӀаде вуссанани. Гьединго хӀайз бачӀарай чӀужугӀаданалъеги сунатаб бугила кӀал биххизарулел жалаздаса жинца кквей гьабизе, жий яцӀцӀалъанани къо бакьулъ, кӀал кколеб заманаялъ гъой яцӀцӀалъананани, гьеб къо бакьулъ яцӀцӀалъараб мехалъ гъолъиги сунатаб бугила кӀал биххизе гьарулел жалаздаса кунчӀей гьабизе. ويجب على من أفسده أي صوم رمضان بجماع أثم به لأجل الصوم. Гьанже тӀадаб бугила гьев чиясда жинца Рамазан моцӀалъул кӀал хвезабурав. Рамазан моцӀалъул кӀал цо чияс хвезабунани чӀужуялда жимагӀ гьабиялдалъун, гьеб жимагӀ гьабиялдалъун жив мунагьалъукьеги ккарав. Кинин абунани, жинда лъан жинца тӀаса бищун, бокьун гьединан жинца чӀужуялда жимагӀ гьабурав. Амма гъос жимагӀ гьабунани, жеги сордо нахъе хутӀун бугин абун, цинги гъосие баянлъана, гъов жинца жимагӀ гьабулеб заманалда къо бачӀараб букӀин, гьеб мехалъ гъов мунагьалъукье кколарил, гьев кӀал хвезабиялдалъун гъос кафарат бахъизе кколарил. Жив мунагьалъукье ккеялдалъун жимагӀ гьабиялдалъун, гьеле мехалъ гъосда гъоб кафарат бахъизе тӀалъулеб. КӀалалъе гӀоло жив мунагьалъукье ккарав, кӀал ккун букӀин лъан бокьун тӀаса бищун, гъодинан жимагӀ гьабун, гьединан жив мунагьалъукье ккарав чиясда тӀадаб буго гъоб Рамазан моцӀалъул кӀал жинца хвезабиялдалъун гьабсагӀат нилъеца цӀализе бугеб кафарат бахъизе тӀадаб бугила. لا باستمناء وأكل، كفارة متكررة بتكرر الإفساد، وإن لم يكفر عن السابق. Амма гъос мани бачӀин тӀалаб гьабиялдалъун гурила, жиндир квералдалъун букӀа яги чӀужуялъул квералдалъун букӀа, гьеб мехалъ кафарат бахъизе тӀадаб гьечӀила. Гьединго кванаялдалъун кӀал хвезабунани, гьеб мехалъги кафарат бахъизе тӀадаб гьечӀила. Кафарат бахъизе тӀадаб бугила гъодинан кӀал ккун вукӀиналъе гӀоло жив мунагьалъукье ккарав жимагӀ гьабиялдалъун гьелев чиясда тӀадаб бугила жинца кафарат бахъизе, гъоб кӀал жинца хвезаби такрарлъиялдалъун, повтор гьабиялдалъун, гъоб кафаратги жиб такрарлъулеб. Рамазан моцӀалъул цо кӀал дица хвезабуна жимагӀ гьабиялдалъун, цоги кӀал хвезабуна хадусеб къоялъул жимагӀ гьабиялдалъун. Гьединан такрар гьабунани кӀал хвей гъоб жимагӀ гьабиялдалъун, гъоб кафаратги такрарлъулеб букӀунила. Жинца гъоб цебесеб кӀал хвезабиялдалъун кафарат бахъичӀонанигицин, кӀиабилеб къоялъе гъос жимагӀ гьабиялдалъун гъоб Рамазан моцӀалъул кӀал хвезабунани, гъоб такрарлъулеб букӀунила. معه، أي مع قضاء ذلك الصوم. Гъос гъоб Рамазан моцӀалъул кӀал мунагьалъукье ккеялдалъун жимагӀ гьабун чӀужуялда хвезабиялдалъун кафаратги бахъизе кколила, гъолда цадахъ гъос гъоб хвезабураб кӀалги бецӀизеги кколила. والكفارة عتق رقبة مؤمنة فصوم شهرين مع التتابع إن عجز عنه. Гъос гъоб жимагӀ гьабиялдалъун нилъеца абуна, Рамазан моцӀалъул кӀал гъодинан хвезабунани, гъос кафарат бахъизе кколин абун. Гьанже кафарат щиб жо кколебин абунанани, гьеб бугила муъминав лагъ жинца тархъи, иман лъурав лагъ жинца тархъизе кколила. Гьанже гьев иман бугев лагъ тархъизе гъосда хӀал кӀвечӀонани физически рахъалъанги, гьединго шаргӀалдаги, физически рахъалъан кинин абунанани, как къокъ гьабизе бегьулеб манзилалда асда лагъ ватулев гьечӀо тархъизе. ШаргӀалда кин букӀунебин абунани, асда хӀал кӀолеб гьечӀо лагъ тархъизегӀансеб багьа хӀалтӀун тӀалаб гьабизе. Гьеле гьединан физически рахъалъанги шаргӀалдаги гъосда муъминав лагъ тархъизе хӀал кӀолев гьечӀонани, жинца Рамазан моцӀалъул кӀал хвезабурав чиясда жимагӀ гьабиялдалъун, гьесда тӀадаб бугила кӀиго моцӀалъ тӀатӀала гьоркьо цониги къо биччачӀогун жинца кӀал ккозе. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъос гъоб тӀатӀала кӀиго моцӀалъ кӀал кколаго цо къогӀаги хвезабунани, ахирисеб къо гъоб бугонигицин хвезабураб къо, гӀузралдалъун бугонигицин, ният кӀочон букӀа, яги сафаралде вахъун вукӀа, яги унтун вукӀа, гьесда тӀадаб бугила жинца гъоб кӀиябго моцӀ кӀидуса цӀиябизе. Цо кӀал хвезабиялдалъун гъос гъоб цӀидуса бетӀерас бахъараб башлагьизе кколел. Амма хӀайз-нифасалдалъун кӀал хвезабунанани гъоб кӀиго моцӀалъ тӀатӀал кӀал кколаго, яги жундуца ккоялдалъун, яги кӀотен тӀаде бачӀиналдалъун, гьелъ зарал гьабуларин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. فإطعام 60 مسكينا أو فقيرا إن عجز عن الصوم لهرم أو مرض بنية كفارة. Цинги гъосда кӀиго моцӀалъ тӀатӀала кӀал ккозе хӀал кӀолеб гьечӀонани, гъос тӀагӀам кьелила 60 мискинчиясе яги факъирав чиясе, жив гӀажизлъананани, кӀочӀонани жинда гъоб кӀиго моцӀалъ тӀатӀала кӀал ккозе, херав вукӀиналъе гӀоло яги жиндир унти букӀиналъе гӀоло, гъодинан кӀал ккоялдаса гъов гӀажизлъананани, 60 мискинав яги факъирав чиясе гъос тӀагӀам кьелил. Гъодинан кафарат бахъулаго гъос кафараталъул нияталдалъун гъо бахъизе кколел. Мисалалъе босун, дица чӀужуялда жимагӀ гьабиялдалъун кӀал хвезабунани Рамазан моцӀалъул, гьанже дица лагъ тархъизе кколелъидал муъминав лагъ. Дов муъминав лагъ тархъулаго дица ният гьабизе ккола, дица ният гьабуна гьав муъминав лагъ тархъизе дида тӀаде ккараб кафараталдасанин абун. Гъодинан кафараталъе абун ният гьабизе тӀадаб бугила. ويعطى لكل واحد مد من غالب القوت. Нехеца абуна, муъминав лагъги тархъизе кӀолев гьечӀонани, кӀиго моцӀалъ тӀатӀала кӀалги ккозе кӀолеб гьечӀонани, 60 мискинав яги факъирав чиясе тӀагӀам кьелин абун. Гьеб тӀагӀам кигӀан що кьелебин абунани, щибав гъо мискинав факъирав чиясе кьелила 60 муд, росулъ гӀемерисеб куцалда хӀалтӀизабулеб, бетӀербахъ гьабулеб жоялдасан муд кьелила, ай 700 грамм ролъ бугониги, гӀемерисеб куцалда росулъ хӀалтӀизабулеб, бетӀербахъ гьабулеб жо, цогидаб бугониги, гьеб цо муд кьелила щибав гъов 60 мискинав яги факъирав чиясе. ولا يجوز صرف الكفارة لمن تلزمه مؤنته. Гьанже гъоб кафарат кьолаго, тӀагӀам кьола бугонани 60 мискинчиясе яги факъирав чиясе, гъоб кафарат жиб буссинабизе бегьуларила, ав кафарат бахъулев вугев чияс нафакъа кьезе кколев чиясе. Нафакъа кьезе кколев чиясе ас гъоб буссинабизе бегьуларила, чӀужуялъе бугониги, васасе бугониги, эменасе бугониги, доб кафарат буссинабизе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кӀал ккураб мехалъ гьел кӀалал хвезарулел жалаздаса цӀуни гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.